matan iyo laya kanu de mangato de dangayo dangala de tanabana iko ay melanan de buninyo ya itu mutu ampusakum qabla an tayo lamutunyo matikan niyo de yoni tunan tolanan de pariso matikan niyo la diri kamu sa balu Allahu Rabbi bantuan kita Nabi Muhammad penghulu kita ahli sahabat dan saudara assalamualaikum makasih bersama ada pun tangan satyo kita nagalita jadi namanya basuh banyak jari wajib kita ay pertama sahadatna sembahyang kedua ketiga berzakat kampe puasa kelima naik haji dan puasa itu sebabnya jari nalimo ya ikhwani itu kalau hikmahnya ke dalam negari pertama panamo siang pun jari semisaran tuh di dalam negari kau tua bertanya pagi nanakan hotel unjuan namanya jari semisaran cara dia pandai di dalam negari kau untuk penunjuk ikon dan ini ketiga bernama dan si
jari mati. Daripada kawanyo tagakan tinggi, umpama orang kuat nang kabarani kaampe panamu si jari mani. Sami sarang kayo di dalam nagari untuk palakekan bintang jopodi. Kesalam tenggang beana nagari kalimo kelingkian kete sakali sami sarayai di dalam nagari. Dan palimo itu kau indah sapakan dia apa karajo tak mungkin selamat dia apa dijinji angka sambunyo bare ke dalam nagari dan jatuh begitu. Dan palimo itu kau indah sepadu apa karajo tak mungkin maju seorang melo na lain mengganggu. Oh pasal siapa kap alim jo pangulu orang na banyak lah dicangkau ragu antara ke sini antara ke situ oh baik itu lana ragu.
ladenan lai kaki kalibe rahim lade ba itu nalla tampe kan lai do ini lai sama so tubuh hambar damu jasmani sama so nyawa itu aku bilo sapai baru bernamu insan sejati lagi baik berakal menapa sudiri untuk panimbang oh zahir batin aku bilo ladenyo anak oleh kanu bilangan oleh bilangan ni oleh 9 bulan lai anak lalahir lai dari kandungan lade awal lahirnya lade baru babadan baru barasonyo iyo dari perasaan dari mananya datang kedinginan karena dinginnya oh tanggilatino Iyan manangi ladenan itu sabab no karena manangi ay janji lalupo lade yo janji lade katuhan lade yang ngaso Lai karano ladelah lalu ladenan lai dayo nyo setan lade karano no setan lade musuh yang kontan Lade jangan lajare kalupo de balam antah ko balam lupo Jarang lamu suhal katalupo de lawan Yantah ko lawan balupo-lupo ka nilai musuh dola wala de itu pasaran ayah do bundo dilupakan jangan Pangadian ladenyo kito kasama to lade bayangan lade bangso lade nyawa nilai suci lade goyang Dela suci nyawa lai tak ada nyoyata lade tua nyawa datang kemudian Kerana ku bapa lade kurang asuhan Al-Quran asuhan keagama Islam Lana iku sababnyo lai mangkunyo kumu sampai durhaka Tuhan tak patuh itu kasarangan lade lai nyawa do tubuh sama kisi yang lade lai rimbun ditutup Lade soal pengajian lade sakian di kubur sakian dahulu dari kami baru iyo sebagai desambuangan Curito iyo nangutui jago yang itu de curito de lang kisau tapaso iyo disambuang itu Jangan iyo lama kanda akan iyo kakaminan de baru apalagi iyo dun sana kami tadi kan sudah yo de batanyo Kan sudah melemparkan pertanyaan ibu ko iyo nande basamo oh memang iyo dipaketkan untuk diri kami baru memang kato panyola singgalang iyo tarung ku ay de nyotanyo di terbanyak iyo nande no maaf iyo sabalenan jo kapalo oh nilayo namun de nyotanyo iyo
kita tiba. Demba apa bananan de caronyo nana pado iyo de hakikatnya. Iyo iko panjawaban. Iyo kami labadua. Dario topang la singgala. Iyo rambari jande banamo. Maguru iyo pengajian. Na kami iyo de tarimo. Mamatikan iyo de nyodiri. Sebelum majalio kita tiba. Di pulang iyo lah dekan sifat. Kapado zat Allah de sama tu. Dipulangkan iyo de nyopuru. Kapado iyo de asalnya. Surya de kane siria iyo nana kane kakakangyo. Oh, denang dipulangkan de nyopinang. Kapado iyo de tampu anyo. De alana iyo nala ko jale iyo nala nande ko nyato. Aratiyo de nyobana. Iyo na kami nyato. Dipulangkan iyo sifat Tuhan. Nana ado di badan diri kita. Emano nande yo mana sifat Tuhan Allah di sana. Ya itu deh tujuh yo sifat Tuhan. Dan ado di batang tubuh kita. Yaitu hayat yo de alemu. Kudarat iradat samnya yo basir nan yo kalamnyo. Itu kan yung namela sifat Allah nan tujuan Allah di sana. Oh indah bagara suatu jua. Malengkan kudarat Allah sama tu. Kudara Allah kudara aku kudara Tuhan sendirinya. Iyo nanti itulah penjawaban. Iyo kami nala badua. Opo satu iyo dun sana akanyo lah satu pulau yo de jawabanyo. Melebihi kami dan indah mengurangi kami de indah pulau. Disiko iyo topang singgalang lah rumi iyo kamari dedo. Deruminan iyo lah kamanya bui bedonan iyo rei kamambajo. Ko dipasang iyo lah denyo tanyo. Ko subuh hari dibuenyo. Maalunan acara denyo kito tigo malam iko. Kano di malam yo lanyo kini. Maalum di malam yo para tamu. Iyoy alhamdulillah dulillah alanan iyoy de baramulo. Di tantang tanyola de batanyola. Cukup sekian ay de nyo satu. Manginginan iyoy de manimbang iyoy wakatulenan nado. Oh ado iyo endeh lewat. Tu pasilaway lama satu dariko. Iyoy marilah kita saksikan iyo di mungkunan de basamo. Iyo ini bagitulah. Lema alum lerpin konan tinggal dan sabar aku. Iya soke candu silawat lainan tinggal ingonan ko. Nilai tentu nalaka dihibu. Hai manusia, hormati ibumu. Yang melahirkan Tak tuntun dan membesarkanmu. darah dagingmu dari air el-elnya. Jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya Yang menyayangimu tanpa ada batas.
sila kepada amanmu. Bukannya gunung tempat kau meminta, bukan lautan tempat kau memuja. bukannya dukun tempat kau menghibah, bukan kuburan tempat dimohon doa. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu juga. Irama larinyo dangdut rumah irama punyo karajo. Kini kan saya pala bayi, kalau indah yang diberi beliau mengaku marabo. Nilai yang talai katalo, alam yuna suaro kini yo agak tabido. Pesan yang hati pasaju adidado, nak kami buaikan ayah aku jago. Sekarang no malabai lamara sotuo di bari mana samalam nangko. Tulung apa tak lamarapu jowi kon nasib lakalau laku. Badan di sarung badan malabai menjadi abu. Pado banan ko manahan nati. Menalangkari yang samalah tumbuh badan yang tinggal indah baguno. Kini manangi apa didilasu. Dulu bapak kai badan dianjuan, kini malani padi di lumbung. Wahai orang kampung pencari kayu, taruhlah naik ke kayu api. Najale badan kajadi abu. Pado di kampung tak kunjung begini. Dari oto panas tinggalan lainan sadang lama karajo.
Harami pasanyo putih tinggi, harami nyobana di hari sanjo. Olah siung kiai capek begini, aku corona mungkin alarado. Sesudah itu tarui kabaso udah yang capek bagini nak kami dia leba samo samo Begini, maka indah, namun denai lada badendang aduh. namun denai badendang dua Harami pasal na kurang si jundu, harami nyobana di puku atigo. Sadakan na gawe kawin basambwang, ako non yung kipatale. Iyolah jadi rasonyo dari kami bagus. Layo tulong ala sambu, kapag la iyon lang kisau la kurang barilan banamo. Ako inda ako makatuwinda jadi apo-apo. Lagi baru kong layo ari samakin yo laro itu. Belai dingin lada manusu lada kalubang talingo. Lagi sambil lada bakanda. Mana ku percaya, mana ku percaya, mana ku percaya, mana ku percaya kalau dia teman biasa. Sabar di dada rasanya sudah gila. Hanya teman biasa di bawah meja kakimu menari. Mana ku percaya, mana ku percaya, mana ku percaya, mana ku percaya kalau dia teman di WA. Kau memang buaya pandai bersandiwara. Kalau hanya aku mengapa ada dia? Mana mungkin lagi maaf aku berikan, sakit hati ini sudah aku tak tahan. Percaya, Mana ku percaya, mana ku percaya, mana ku percaya kalau dia teman sekolah. maaf dariku bukan untuk tahulah. Sabar di dada rasanya sudah hilang. Kau bilang sahabatmu hanya teman biasa di bawah meja kakimu menjungkir. Mana ku percaya, mana ku percaya, mana ku percaya, mana ku percaya kalau dia teman sekolah. Kau memang buaya pandai bersilat lidah. Kalau hanya aku mengapa ada dia? Mana mungkin lagi maaf aku berikan, sakit hati ini sudah aku tak tahan. Percaya
mana pasti Mana kuliah karena buat tamat semester kedua lah nak balaki Oh,